Hello children, how are you? I hope you all are well and safe at home. I am Mrs. Manjit Kaur, your English teacher from MBA International School. Today we are going to learn chapter 5, Houses and Homes. The word meanings they are given on the board: gleam, shone, scruffy, untidy, astonishment, great surprise. Circular in the shape of a circle. Okay, right now, subject: people who live in a place ruled by a king or queen. Gleam, shone, shuffled, walked without fully lifting the feet from the ground. Venue, the place, excuse me, the place where something happens. Guest, breathe in sudden. Rushes, plants that grow near water. Now let's start the lesson. Houses and homes. The prize-winning design. See, long ago, elephant was the king of the forest. काफी समय की बात है, एक एलिफेंट था, वो फॉरेस्ट का राजा था. One day, he had a very important meeting with his subject. एक दिन उन्होंने अपनी सब्जेक्ट के ऊपर बहुत important meeting रखी. To prepare for the meeting, he had a long bath in the river. मीटिंग को प्रिपेयर करने के लिए उन्होंने बहुत लंबा स्नान करने गए. His skin gleamed and his tusk flashed white. Gleamed, you know that, shone. और उनके जो टस्ट, जो दांत होते हैं, एकदम कैसे हो गए? Flashed white, एकदम जैसे चमकने लगे. He was very pleased with himself. अपने आप में बहुत ज्यादा खुश हो रहे थे कि मेरे जैसा कोई भी नहीं. Bear was elephant subject. Who was the subject of elephant? Bear. Right, children? He was scruffy and clumsy. Clumsy means awkward, गंदा, बद्दा जिसको बोलते हैं. He decided to go to the meeting with elephant. उन्होंने डिसाइड किया है कि एलिफेंट के साथ मीटिंग में जाना. As he shuffled along, जैसे वो चलने लगा, shuffled बताया ना, walking without fully lifting the feet from the ground. Lifting मतलब अपने कदम फटाफट उठाते हुए. Okay. He bumped into a big tree, knocked at the river, run into the sun. जैसे वो भागने लगा बड़े पेड़ की तक. Making it branches swing with great force. अपने branches को मतलब टहनियों को जोर से हिलाने लगा. कौन? That elephant. Okay. He was with very force, मतलब बहुत जोर से. As a result, several nests full of eggs came crashing down onto the elephant's head. Result क्या हुआ? सब birds वगैरह ने nest बना रखे थे, उसमें eggs दे रखे थे, तो उनके सारे जो eggs थे, क्या हुआ? क्रैशिंग डाउन ऑन टू एलिफेंट हेड. उनके सर पे सारे अंडे फूट गए. ट्राइंग टू अवॉइड इट, ही जंप्ड टू वन साइड स्ट्रेट ऑन टू अ बीज हाई बाय द एज ऑफ द बार्क. अपने आप को वो उससे बचाने के लिए कि मेरे सर पे सब ये एग्स फूट गए, तो वो ये जाते जाते किससे टकराया? हाई बीज के जो छत्ता था उनसे टकराया. तो The angry bees rushed out and attacked him. मधुमक्खियों को बहुत गुस्सा आया कि हमें उन्होंने डिस्टर्ब किया है. उन्होंने अटैक कर दिया एलिफेंट को. Ow, ouch! ऐसे कहने लगा. Yelled elephant as he burst into the venue of the meeting. All gasped in astonishment. Astonishment, I told you, great surprise. Elephant had red bumps all over his face and was covered with broken eggs. बम्स मतलब बताते हैं जैसे आपको दाफड़ जैसे तो कोई चींटी काट लेती है, कोई कीड़ा काट लेता है, इस तरह उनके सारे फेस पे बम्स टाइप हो गए थे. ओके. एंड कवर्ड विद द ब्रोकन एग्स, और उनके पूरे उसके सर पे टूटे हुए अंडे कवर हो गए. लीव्स एंड ट्विग्स, और टहनियां और पत्तियां, लीव्स उनके सारे मतलब ऊपर टूट के गिर गए इनके ऊपर. फॉलोड एलिफेंट शाउटेड समथिंग. एलिफेंट ने जोर से चिल्लाया. Something has to be done. The forest is a mess. कुछ करना पड़ेगा, ये फॉरेस्ट जो है, जंगल बहुत गंदा हो गया. Owl was a wise bird. आउल जो था बहुत ईमानदार बर्ड था. योर मैजेस्टी, लेट्स
ऑर्गेनाइज अ कंपटीशन, चलो हम कोई कंपटीशन ऑर्गेनाइज करते हैं. ओके, द बर्ड्स मस्ट डिजाइन अ नेस्ट, बर्ड्स को एक ऐसा डिजाइन करना चाहिए नेस्ट वेयर द एग्स डज नॉट फॉल आउट, जहां के कोई एग्स उनके गिर नहीं सके. फॉलोड, एंड द बीज मस्ट डिजाइन अ स्ट्रॉन्ग हाइव, और बीज को अपने जो हाइव है छत्ता वो भी उनको अपने स्ट्रॉन्ग बनाना चाहिए. 1 year from now, चलो अब से लेके 1 साल तक, we will decide the winner, तो हम आगे तक के लिए एक विनर डिसाइड करेंगे. The eagles set off in pairs, ईगल सेटअप पेयर्स में बैठ गए. They built circular nest, उन्होंने क्या बनाया, सर्कुलर नेस्ट बनाया. सर्कुलर मीन्स द शेप ऑफ अ सर्कल, राइट. सर्कुलर नेस्ट विथ थिक हाई साइड्स, मतलब जो साइड्स थी वो थिक बनाई, so that their round eggs would not roll over and fall, ताकि उनके जो राउंड एग्स है हिले नहीं, गिरे नहीं और नीचे टूट नहीं जाए. ओके, रोलना मतलब लुढ़क के गिर नहीं सके. The geese and the ducks build their nest among the rushes. Rushes means plant that grow near water, जो प्लांट जो पानी की तरफ उगते हैं. ओके, birds like the parrots and the hornbills choose holes in trees and build their nest there. Birds and the parrots जो थे और hornbills, उन्होंने कहाँ चूज किए हैं, होल्स इन द ट्रीज, ट्रीज में होल्स करके एंड बिल्ड देयर नेस्ट देयर, उन्होंने अपना नेस्ट फिर वहां बनाया. ओके चिल्ड्रन, टेक आउट पेज नंबर 58. However, all this while the girls couldn't agree on a plan. कैसे न कैसे गर्ल्स जो उनको ये फैसला मंजूर नहीं हो. फाइनली वन गर्ल सेड, एक गर्ल नाम का बर्ड था, उन्होंने कहा, there is no place left for us, हमारे लिए तो कोई जगह ही नहीं बची. We have to make a nest here on the steep cliff. Steep cliff means rising sharply, मतलब एकदम तीखी. Cliff means high straight side of a mountain. Okay? We should also change the shape of our eggs. हमें भी अपने eggs की shape change करनी चाहिए. Okay? We should produce eggs that are pear shape. हमें इस तरह के eggs पैदा करने चाहिए जिनकी shape हो pear shape. If they roll, they will go around in circles and not fall out. अगर वो गिरते हैं, मतलब रोल करते हैं, तो वो सर्कल में जाएंगे, नीचे नहीं गिरेंगे. ओके, नॉट गो अराउंड सर्कल्स एंड नॉट फॉल ऑफ, और सर्कल में नहीं जाएंगे और गिरेंगे भी नहीं. दिस वे वी कैन ले 3 to 4 eggs एट अ टाइम. इस तरह हम 4 to 3 eggs एक बार में दे सकते हैं. द bees first made a hive with cylindrical. Cylindrical means shaped like a pipe with a circular top and bottom and straight sides. Follow children? But the space between the tubes soon got dirty. The space between the tubes में बहुत जल्दी जगह वो गंदी हो गई. The bees tried several other shapes. Bees ने जो थी और जगह ट्राई की, including the cell shaped like a cube. Cube means shaped like a box with 6 square sides all equal in size. स्क्वायर साइज होते हैं, सबके जो साइज होते हैं इक्वल होते हैं. फॉलोड, बट नथिंग वर्क, और कोई काम नहीं किया. वन डे a bee an amazing idea. Bee had an amazing idea. She made a model of her idea and showed it to the queen. उन्होंने एक मॉडल बनाया आइडिया का और क्वीन को बताया. I think it will work, she said. उन्होंने सोचा, उन्होंने कहा कि लगता है ये काम करेगा. The queen ordered everyone to start making the hive. The queen ने ऑर्डर किया कि सबको ऐसे छत्ता बनाना शुरू करो. The hexagonal shape. Hexagonal means a figure with 6 straight sides. Hexagonal means a figure with 6 straight sides. Okay? Shape allowed cells to be built without any wastage of space. This type of space is made without making any wastage of space. जगह को कोई मतलब वेस्टेज नहीं करना. It also made the structure strong. उन्होंने स्ट्रक्चर जो था वो भी बहुत मजबूत बनाया. Even when
Beard tried to knock down. Beard ने जब भी उनको knock down करना की कोशिश की, the hive most of the cell remained stuck together. सारी जो बीज थी वहां चिपकी रही, जरा से टच से मस्ती हुई. After a year, everyone gathered again. एक साल के बाद, 1 year के बाद सारे इकट्ठे हुए. There was great excitement. सबको खुशी थी कि किसको गिफ्ट मिलेगा. Owl announced. Parrot, goose, and duck, like many of the other birds, have only changed the location of their nest. इन सब birds ने सिर्फ अपनी लोकेशन चेंज करी nest. Eagle, you have changed the shape of your nest. Eagle, आपने shape of the nest की आपने change करी. Gull, you have changed the shape of your eggs. आपने अपने egg की shape change करी. But they can still stolen from your nest. वो फिर भी आपके nest से चोरी हो सकते हैं. We have designed a hive with hexagonal cells. बीज ने जो डिजाइन करी है अपनी hive की, वो hexagonal shape में बनाई. It can keep all its grubs. Grubs mean young insect. उसमें सारे उसमें इकट्ठे हो सकते हैं. And store all its honey in the cleverly designed cells. और सारे उसमें हनी अपना इकट्ठा कर सकते हैं. Therefore, the hive is the prize winning design. इसलिए तो hive को मिला है prize winner. They are the prize winner. Okay? Everyone cheered. Elephant said. सब खुश हो जाओ. The prize for you, bee got the prize. Is that you may build your hive anywhere in the forest? क्या आप अपने bees को ऐसे forest में बनाओगे? Eagle must remain in the high trees, and goose and duck must stay near the water. सब इनको कह रहे हैं आपको hive को ये eagle must remain high trees में रहना चाहिए, और goose and ducks must stay near the water. Goose और इनको gull को कहाँ रहना चाहिए? Near the water. Gull can continue the nest on the cliffs. कहाँ रहेंगे? Cliffs, high straight side of the mountain. And to this day things remain as they were. और आज तक भी वो चीजें वैसी की वैसी बनी है. So we will do the fill-ups now. First we will do the question answers. Right, children? Okay. Answer the following question. What was the result of the little mice in the forest? The result of the little mice in the forest was that competition was held to make better homes for the birds and animals. Followed, do you think the other animals were happy with Owl's decision? Yes, the other animals were happy with Owl's decision. Okay, now number 3. Do you think Owl's judgment was correct? Give reason for your answer. Yes, Owl's judgment was correct because the bees were able to make a strong and useful home. Okay. Number 4. The bees were angry because elephant banged into their hive. What would you do if someone tried to harm you or damage your home? I would ask for the help of an adult to complain to the police. Right, children? Now let's see the grammar portion. Page number 59. Fill-ups. This is page number 59. Bear bumped into a tree because he was clumsy. The dash built circle nest with thick high side to stop their round eggs from rolling over. Eagles. The hornbills choose holes in trees to build their nest. The gulls decided to lay only dash pear-shaped eggs which would roll around in circles but not fall off. Pear-shaped. Okay. Number 5. The bees first made a hive with dash cell, but it did not work out. Cylindrical. Next, number 6. They built a hive with dash hexagonal cells. Dash announced the name of the prize winning owl. Dash and dash were told to stay near goose and duck. Page 62.
Here, page 62. The car was damaged by a dash falling. Please give this toy to that dash baby. Wailing. I was dash listen to the radio. Listening. They are dash sleeping. That was a very dash boring. Page number 63. This is also fill in the blank. Derek tried to mend the dash brake face was before his parents got home. Broken. They had dash write many letters to the secretary, but there was no reply. Written. The children helped the old lady look for her dash lost. Number 4. I have dash forgot my password. Forgotten. Number 5. The dog slept in the newly dash. Dick, flower bird, duck. Okay, children. Your today's chapter is completed. I hope you all followed. And the PDF I'll be sending you. So do the question answers in your notebook, and the work which is given in the book should be done in the book. Okay, children? Thank you, and have a